Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chereuka ndi mzangayo Savita Wilima. Poyamba mitu ya nkhani zathu. Bungwe la Saulos Klaus SKC Foundation lakhazikitsidwa. Boma lati siliperekanso ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno lati mphunzitsi watsopano wa timu ya Flames Calisto Pasua akuyenera atengere timuyi ku mpikisano wa Africa Cup of Nations wa chaka cha 2027. Takulandirani nkhani zathu. Bungwe lomwe likutchedwa Saulos Klaus Chilima SKC Foundation alikhazikitsa. President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi Monica Chakwera anali gulu la anthu omwe anali nawo kumwambowu. Polankhula wapampando wa bungweli Madamu Mere Chilima oyamikira thandizo lomwe wakhala kulandira pokhazikitsa bungweli. Iwo ati izi zikusonyeza chikondi chomwe anthu anali nacho kwa Dr. Chilima. Akatswiri pa ntchito za migodi mdziko muno ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera posankha katswiri pa nkhani za miyala Professor Leonard Kalinde Kafe kukhala mkulu woyamba wa kampani yatsopano ya boma yoona za migodi ya Malawi Mining Investments Company. Akatswiriwo ati izi zithandiza kuti Amalawi akhale akupindula ndi ntchito za migodi zomwe zidzichitika mdziko muno. Arthur Chokoto wadza ndi zambiri mulipotili. Kampani yatsopano ya boma yotchedwa Malawi Mining Investment Company Mamiko ayikhazikitsa pansi pa kampani ya Malawi Development Corporation MDC. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera lachiwiri anasankha katswiri woona za sayansi yokhuza miyala Professor Leonard Kalinde Kafe kukhala mkulu woyamba wa kampani ya Mamiko. Pamene boma likuti kusankhidwa kwa Professor Kalinde Kafe kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za migodi ndi kuziyendetsa mwadongosolo, mkulu wa kampani ya Akatswiri Mineral Resources Hilton Banda ati kukhazikitsa kwa kampani ya Mamiko ndi kusankhidwa kwa Kalinde Kafe ngati mkulu wa kampaniyo kukwaniritsa udindo omwe boma limapatsidwa ndi malamulo a dziko lino okhala ndi gawo pa ntchito zonse za migodi za mdziko muno, ndipo izi ndi zopindulira nzika za dziko lino. Kampani imeneyi iziunikira ndondomeko zabwino zonena kuti Amalawi adziwe kunena kuti kampani zimene zikukumba miyala zikupindulira bwanji Amalawi. Komanso ipereka ndondomeko yabwino yonena kuti Amalawi akhale ndi mwayi oti nawonso agule mashares kwa makampani amenewa amene akukumba za migodi ku dziko lino. Izi zipereka ndithu chithunzithunzi chabwino komanso chidwi chonena kuti Amalawi aone kunena kuti ntchito za migodi zikupindulira bwanji Amalawi dziko lino. So tithokoze kwambiri kuti boma limeneli lamalizitsa ndondomeko imeneyi yotsegula kampani imeneyi kuti ionetse chidwi komanso ionetse phindu la kwa Amalawi kuti migodi yathu ipindulira bwanji dziko lino pamene tikuvutika ndi mavuto a nkhani za forex ndalama zakunja. Ndipo mmodzi mwa akatswiri ochepa omwe ndi ovomerezeka muno mu Africa kuchita ukadaulo pa miyala ya mtengo wapatali ya Gemstone ayamikani Jimisole ati kukhazikitsidwa kwa kampani ya Mamiko ndi kusankhidwa kwa mkulu watsopanoyo kuzetsa zipangizo zapamwamba zomwe ndi zofunika kwambiri kuti ntchito za migodi zikhale za phindu kwa Amalawi. Tilokondwa kuti President asankha Dr. Kalinde Kafe kuti asogolere mining company imeneyi. Ndi chikhulupiriro kuti chuma cha pansi chomwe Malawi chili nayo chita kampani imeneyi kuthandizira kuti makamaka kumbali ya mineral exports akhale kuti akupita pasogolo. Pakali pano pali zovuta ziwiri zitatu kuphatikiza kusowa kwa ma accredited laboratories. So tili ndi chikhumbokhumbo kapena chikhulupiriro chokuti kampani imeneyi ithandizira kuti zina ndi zinazi zikhale kuti zili mchimake. World Bank anapanga release report yawo mu January nawonso akunena kuti
ngati tingayikepo danga pa mining industry ndiye kuti dziko lino litha kuyamba kusimba lokoma. cholinga chachikulu cha kampani ya boma ya zamigodi ya Mamiko malinga ndi boma ndikuteteza ndi kuonesetsa kwathunthu kuti amalawi akupindula ndi miyala ya mtengo wapatali yomwe mapezeka mdziko muno mogwirizana ndi masomphenya a President Chakwera oti ntchito za migodi zizithandiza dziko lino kupeza ndalama zakunja zothandizira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino mpaka mtsogolo. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Wachuli kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamikira bungwe la Lilongwe Water Board kamba kukhazikitsa ndondomeko zomwe zithandize kuti bungwe ili lipindule komanso kupereka chithandizo kwa makastomala awo. Dr. Usi alimbikitsa bungwe la Lilongwe Water Board kuti lipitirire kutumikira amalawi molingana ndi mfundo za boma. Iwo ati bungweli lichitepo kanthu kwa ogwira ntchito omwe akulepheretsa masomphenya okozanso zinthu kuti zikomere onse. Zambiri mlipoti la McDonald Chiwayula. Poyankhula atayendera ntchito zina zomwe bungwe la Lilongwe Water Board likugwira, Dr. Usi anayamikira ndi kulimbikitsa bungwe la Lilongwe Water Board kuti lipitirize kutumikira Malawi molingana ndi mfundo za chitukuko komanso kukonzanso ntchito zawo molingana ndi ziyang'aniro za boma. Iwo anati utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera ukufuna kuona nthambi za boma komanso maunduna ndi mabungwe akutumikira bwino Amalawi. Komabe Dr. Usi anachenjeza akuluakulu a bungweli kuti asalekerere antchito okakera pansi ntchito zopititsa patsogolo chitukuko. Ine ndasangalala nazo chifukwa kuti zimene zili ma reforms zoti agwire nazo sanazitaye, akugwira zimene zozo komanso akuganiza mwakuya kugwira ntchito. Komanso tinapempha kuti agwire ntchito ndi ma ministries ena ndi mabungwe ena kuti zimene zinena kuti zipezedwe kapena kunena kuti azikwanirise zikwaniritsidwe. Ndipo ngona zimene zikuchitika kuno ndasangalala nazo kwambiri. Mawu ake mkulu wa bungwe la Lilongwe Water Board Asili Mbewe anafotokoza zina mwa ntchito zikuluzikulu zomwe bungwe lili kuchita pofuna kuthandiza makasitomala ake bwino komanso kuonjezera ndalama zomwe bungweli limapeza. Mbewe anatchulanso zinthu zina zofunika kusintha monga kukhazikitsa fakitale yopanga madzi m'mabotolo komanso kukumba ndi kutsekula zitsime za madzi aukhondo akumwa zoyendera mphamvu ya dzuwa. Tikusangalala kuti tinaonesa ntchito zina mwachisanzo tili ndi ma system amene ama IT ngati SCADA system yomwe imationesa kuti tione kuti kodi distribution network yathu ili motani, kudziwa kuti madzi akuyenda motani, mapaipi aphulika kuti, komanso pressure ili bwanji, komanso water quality ili bwanji real time kugesa ntchito makina amenewa. Tinatengeranso ku call center komwenso ma customers athu timathana kupanga interact kuti tathandize mosavutikira. Tapanganso implement ndondomeko yomwe ma customer akutha kulipira kuyuza makina timati point of sale, munthu amayuza khadi yake ya ku banki, amagwisa ntchito khadi ya ku banki kuti ndithu alipire madzi amenewa. Komanso tinawuzanso zina ndi zina za ma project ena monga project yomwe tizikhala ife tikupanga ndi kukulisa madzi a mabotolo. Pomaliza Dr. Usi anatsindika kuti bungwe la Lilongwe Water Board ligwirizane ndi mabungwe ena popititsa patsogolo ntchito zake. Iwo awuza akuluakulu a bungweli kuti azidziwitsa anthu kufunika kusamalira madzi. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Boma lati siliperekanso ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino kwa makampani komanso anthu ochita ntchito za migodi kamba ka malipoti yoti miyala ya mtengo wapatali ikugulitsidwa pa mtengo otsika. Izi zaululika lachiwiri pomwe wachuli kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anakumana ndi akuluakulu aku unduna wa zachuma za malonda aku banki yaikulu ya Reserve komanso ku bungwe lotolera misonkho la MRA. Austin Fukula ali ndi zambiri. Pa msonkhanowu zadziwika kuti boma layimisa ntchito yopereka ziphaso zotumizira miyala ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayitanisa msonkhanowu kuti akambitsane ndi unduna wa za migodi, wa za malonda ndi mafakitole komanso bungwe loona za migodi la Mining Authority. Zitatha zokambiranazi, nduna yoona za migodi Akeni Zikhale Ng'oma anati ntchitidwe ogulitsa miyala ya mtengo wapatali pa mtengo otsika ku dziko la Germany ukuchititsa kuti dziko lino lizitaya ndalama zomwe zikanatukula dziko lino. Izitu malinga ndi Ng'oma akuchita ndi akambirembere ena
ochita malonda ochoka mdziko la China komanso German omwe akumagwirizana ndi anthu ena mdziko muno omwe ali ndi ziphaso zogwirira ntchito za migodi. Apa iwo anapereka chitsanzo choti miyala ya gemstones yolemera makilogalamu oposa 5,000 akumayigula pa mtengo wa 2 miliyoni kwacha yokha. Ndipo boma likumapeza ndalama pafupifupi 15 miliyoni kwacha pa miyala ya mtengo wapatali yosiyanasiyana yolemera makilogalamu 20,000. Ndunayi ati pa ulendo wake waposachedwa apa ku South Africa inawuzidwa kuti miyala ya mtengo wapatali kuya kuno ikugulidwa modula. Ngakhale miyala yathu yagolide imagulidwa ndi Reserve Bank, koma palibe kuyang'ana amene agula kuti agula bwanji zikuyenda bwanji. Ndiye panopa tipakalikiliki yoti taika mining company yoti khale ndi misika yoti titha kuti ogulisidwa gold khale kwakuti wina aliyesa satero. 2 taletsa tsopano kuti kuyambira lero license yopatsa munthu kuti apange kanchani iyambe ayima pa mwezi 21 days kuti ifeyo management yatsopano tiite process tione bwino kuti no ziziyenda bwanji kuti titero. Koma ndifuna ndatsimikizira Malawi kuti mwala uliwonse ndi ndalama ndipo aselekeze kupanga business yosainera chiwatsopano azati SFA anthu oyipa. Iwo ati dziko lino lili ndi kuthekera kuti ndalama zochuluka zitha kumachokera ku migodi ngati ntchito zake zitamayendetsedwa bwino lomwe. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Savita Wilima. Tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe lotchedwa Saulos Klaus Chilima SKC Foundation lakhazikitsidwa. Boma lati siliperekanso ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino. Bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno lati mphunzitsi watsopano wa timu ya Flames Kalisto Pasua akuyenera atengere timuyi ku mpikisano wa Africa Cup of Nations wa chaka cha 2027. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. The Big Brother Mzansi house is giving spice. Woo! It's giving umlilo. So find some shade, because the housemates have entered the chat and they will tell what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi, proudly sponsored by Lotto Star. Taulandiraniso nkhani zathu. Boma latsimikizira Malawi kuti lipitiriza kusintha kagwiridwe ka ntchito za boma pofuna kulimbikitsa nthambi za boma kukhala zoyima pa zokha komanso kugwira ntchito zawo mwaukadaulo. Nduna yazofalitsa nkhani imwenso ndi mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress Moses Kunkuyu yanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa akuluakulu a zipani owunika njira zothandizira kuti amayi achinyamata komanso anthu aulumali akutenga mbali popikisana nawo m'maudindo a ndale. Tili ndi zambiri mlipotili. Pa zokambiranazi atsogoleri a ndale anati ndi okhumudwa ndi kuchuluka kwa zipolowe zokhudza ndale zomwe kwambiri zikukhudza amayi. A Beatrice Mwale omwe ndi mkulu wa amayi mchipani cha PP omwe analankhula m'malo mwa atsogoleri a amayi mzipani zisanu ndi chimodzi zikuluzikulu mdziko muno
ati agwirizana zokakumana ndi mkulu wa apolisi mdziko muno lachinayi lino kuti akakambirane zomwe apolisi akuchita pofuna kuthana ndi vutoli pa nthawi ino ya zisankho. Komabe atsogoleri a azipani anaonetsa chikayiko ngati apolisi ali ndi kuthekera kothana ndi vutoli ponena kuti ati nthawi zambiri apolisiwa amachita zomwe chipani cholamula chikufuna. Koma nduna zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu omwenso ndi mkulu wa zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP ati inde mbuyo omwe apolisi akhala agwiritsidwa ntchito molakwika ndi zipani zandale zomwe zakhala zikuchotsa chikhulupiriro chomwe anthu anali nacho. Pamenepa Kunkuyu atsimikiza kunena kuti boma limene lili pano lionetsetsa kuti apolisi komanso mabungwe ena a boma agwira ntchito yawo motsata malamulo. Chinthu chimene chikufunika nchokuti tonse pamodzi tikhale ndi chiganizo chonena zokuti nkhani za zipolowe mdziko muno zisadzakhalepo, anthu asamatume anthu kapanga zipolowe, komanso ma institutions athu tiwalolere mmene boma likupanga transform kuti let's transform these systems, tikoze zinthu zimene za boma zikhale zotumikira anthu onse. Tonsefe tivomerezane kuti eni polisi ikhale anthu onse, kaya ma institutions ena onsewa akhale anthu onse kutumikira wina aliyense. Mkulu wa amayi mchipani cha UDF a Aisha Adams ati kukumana ndi alembi akulu ndi njira imodzi yomwe ithandize kuthana ndi vutoli, koma kwakukulu akufunitsitsa kukambirana ndi mkulu wa polisi mdziko muno. Nawo anthu amene amayenera kuti atetezere mdziko muno kapena kuonetsetsa kuti chilungamo chachitika pamene nkhanza kwa amayi zachitika, anthu amene wawanda apolisi. Koma chimene timadabwa ifeyo amayi a mdziko muno nchonena kuti ngakhale malamulo alipo, apolisinso alipo, nkhanza zimene zikuchitika koma nkhani zake zikapita ku polisi sitimaona kumene zimathera, zimene zimatipangitsa ifeyo kuona ngati kuti apolisiwo sakugwira bwino ntchito yawo. Mawu ake mkulu wa bungwe la Oxfam Alingalireni Mihowa ati ndi okhutira ndi mfundo zimene nthumwi zamanga pa msonkhanowu. Tapanga bwalo ili kuti ma directors of women adandaulire kuti akufuna kuti apolisi pakachitika nkhanza zokhudzana ndi amayi mundale kapena muzisankho akathamange kwambiri, asatengere kuti amene apanga complaint imeneyo kapena amene adandaulira ndi chipani chanji iwo akagwire ntchito yokathandizira zipani zonse, ndipo mkumano umenewo anthu auvomereza ndipo sapereka maganizo ena kunena kuti kodi azimayi akakakumana ndi IG akakambirane nkhani yotani. Zokambiranazi anazikonza ngati mbali imodzi ya ntchito yopititsa patsogolo amayi achinyamata komanso aulumali kuti adzitenga nawo mbali mu ulamuliro wa demokrasi mdziko muno, ndipo ntchitoyi ikulandira thandizo kuchokera ku bungwe la Oxfam komanso European Union. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lati lidzapereka chigamulo chake pa 28 February chaka chino pa mlandu omwe apolisi asanu ndi mmodzi anapezeka olakwa pa mlandu oti anapha Abule Alule omwe pa nthawiyo anali kuganiziridwa pa mlandu akuba komanso kupha mnyamata wa Charubino anafa ali mchitokosi cha polisi. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Anthu omwe akuyembekezeka chigamulowa ndi apo Chipole, a Ikrim Malata, a Richard Kalawire, a Innocent Lwanda, a Maxwell Mbuzi komanso a Abel Maseya. Lachitatu, bwalo la milandu ku Lilongwe linakumana kuti limve zokhudza chigamulo chotsiriza pa mlandu omwe asanu ndi mmodzi anapezedwa olakwa pa mlandu oti anapha Abule Alule. Apa maloya oyimira anthu omwe anawapeza olakwawa anabweretsa mboni ziwiri ku bwaloli. Mmodzi mwa maloya awa, Alugano Mabutwa, analongosola kuti mbonizi zinabwera kuti zitsimikizire bwaloli kuti anthuwa omwe ndi apolisi ndipo ankayesetsa pothandizira pa nthawi yomwe ankagwira ntchito yawo. Amabutwa ati ali ndi chiyembekezo kuti umboniwu uthandizira bwaloli kupereka chilango choyenera. Ifeyo ngati a defense ndife okhutira kwambiri chifukwa chonena kuti witness amene tinamutenga uja timafuna kuti alisimikizire khoti kuti anthu awawa anayesesa kupanga contribute ku criminal justice. So tikuona ngati kuti mwina khoti likamva zimenezo liziwanso kuti si anthu ongonena kuti zimbalangondo zimene anthu amakumana nazo mtawuni ayi zinangochitika, koma ndi anthu onena kuti anali akugwira ntchito yawo andinso anathandiza ku system yathu ya criminal. Loya oyimira boma pa mlanduwu adziko ndi anthu malunda ati mbali ya boma liunika umboni omwe waperekedwawo kenako apereka chiganizo chawo pa chigamulo chomwe bwaloli lidzapereke. Iwo anabweretsa mboni ziwiri zokuti ziwathandizire kuti chilango chawo chikhale chochepa. Mbonizo zaperekera umboni tazifunsa mafunso, mapeto ake abwalo alamula kuti tipereke zolembalemba zathu zowunikira umboni umenewu
pasanafike pa 20 February 2025 ndipo iwo tulonjeza kuti pa 28 February 2025 pamene adzapereke chilango kwa apolisi omangidwa amenewa. Oweruza mlandu ku bwalo la milandu Justice Chifundo Kachale wauza mbali zonse kuti zipereke zikalata zawo zokhudza mlanduwu pomafika pa 20 February chaka chino. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la MACRA lati likugwira ntchito ndi mabungwe komanso boma kuonetsetsa kuti lamulo loteteza mauthenga a anthu ogwiritsa ntchito luso la intaneti liyambe kugwira ntchito. Mkulu wa MACRA Daud Suleiman anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro ofotokozera mmene lamuloli lidzigwirira ntchito mdziko muno. Austin Fukula walemba ripotili. Lamuloli lomwe analivomereza chaka chatha cholinga chake ndikuteteza ogwiritsa ntchito makina a intaneti kuti mauthenga awo asamasowe komanso kubedwa ndi anthu ena. Asulemani ati izi ndizo zachititsa kuti aphunzitsi akadaulo na zaluso la makono la ICT kuti adziwe mene lamuloli likugwirira ntchito komanso mene angathanirane ndi ophwanya ufulu wa anthu omwe akugwiritsa molakwika mauthenga pa tsamba la intaneti. Ngati MACRA amene timayang'anira gawo limene komanso wina aliyense amene akusunga data ya Malawi tikhale kuti tikuyendera limodzi ndi cholinga chakuti ngati akuphwanyetsa pena ndi pena tikamabwera kutsogolo kuno ndi chikwapo azidziwa chifukwa chake chimene tanyamulira chikwapo. Komanso chachikulu kwambiri chakuti Amalawi aini ake a datayo amvetsetse kufunika ndi kuopsa koteteza data yawo kuti kodi data yawo akayipereka kwa munthu, akayipereka pa masamba amchezo, akayipereka ku makampani osiyanasiyana, akalemba data yawo pa mafomu amasave, akalemba data yawo pa makina a kompyuta pamene munthu akuwafunsa kodi ndi data iti imene angapereke. Mlembi munduna wa zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Bodwin Chiyamwaka ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ufulu wa munthu yemwe akugwiritsa ntchito tsamba la intaneti sukuphwanyidwa. Izitu ati kamba kuti anthu ena amaopa kukhala pa intaneti kamba kuti ena awobera mauthenga awo. Choncho Achiyamwaka ati lamuloli lithandizanso kuti ochita bizinesi kudzera pa intaneti achuluke zomwe zitha kupititsa chuma cha dziko patsogolo. Bungwe la Commonwealth komanso boma la UK athandiza ndi ukadaulo wa maphunzirowa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Commonwealth Ankechi Amobi ayamika boma la Malawi kamba ka lamuloli lomwe ati lithandiza kuti nzika zake zikhale zotetezeka. Maphunziro a masiku atatuwa kunabwera nthumwi zochokera m'mayiko a Kenya, Zimbabwe komanso zakuno ku Malawi. Pakadali pano anthu oposa 36 pa 100 aliwonse ndi amene amagwiritsa luso la pa intaneti. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno lati mphunzitsi watsopano wa timu ya Flames Callisto Pasua akuyenera atengere timuyi ku mpikisano wa Africa Cup of Nations wa chaka cha 2027. Pasua wasainira mgwirizano wa zaka ziwiri ngati mphunzitsi wa timuyi kulowa m'malo mwa Patrick Mabedi. Zambiri mulipotiri. Poyankhula atalengeza nkhaniyi, mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM Aflitud Haya anaulula mulingo omwe Pasua wapatsidwa potenga ntchitoyi. Pavute pa satani akuyenera kwanilisa ndicho kupanga qualify ku AFCON 2027 kuti kungolephera imeneyo ndiye kuti Pasua tikusiyana naye. Komanso tikuyang'ana nkhani ya COSAFA, tikuziwa kuti COSAFA ndi kumene tikuyenera kupitisana athu achisozera tikaone luso lawo. Koma pozindikira kuti kocha akhala akupanga build team, akhala akuikonzanso team, tindi chiyerekezo kunena kuti muzaka ziwiri zimenezi chaka chino chamawa kapena pamene contract yake ili valid, tikuyerekeza kuti atibwereserepo ku muzi kuno COSAFA Cup. Pomalizira mafusa za World Cup qualification. World Cup qualification ndi masewero otanamba digale, ndikofunikira kuti magame 6 amene asalawo tiwine magame osachepera 3. Zimenezi ndizo zimene nganene kuti ndi milingo imene tampasa kuti akwanilise Pasua mu contract yake yatsopanoyi. Pasua yemwe ndi wa ku Zimbabwe anatsogolera timu ya dzikoli kupita ku mpikisano wa AFCON mu chaka cha 2017. Iye anati zaka zomwe wakhala akugwira ntchito kuno ku Malawi ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets zamuthandizira kudziwa mpira komanso osewera kuno ku Malawi ndipo akukhulupirira kuti ntchito yake sikhala yovuta.
iye anatinso posachedwapa alengeza mayina a aphunzitsi ena omwe agwire nawo ntchito. Mwezi wa Novemba chaka chatha bungwe la FAM linalemba Pasuwa kukhala mphunzitsi ongogwirizira wa timu ya Flames litachotsa ntchito a Patrick Mabedi. Pa nthawiyo Pasuwa anatsogolera timu ya Flames m'masewero awiri a mpikisano wa AFCON polepherana ndi timu ya Burundi komanso kugonjetsa Burkina Faso ndi zigoli zitatu kwa dum. Pa nthawi yake ngati mphunzitsi wa Bullets kuchokera mu chaka cha 2018 mpaka chaka chatha, Pasuwa anapambana zikho zokwana 16. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Bungwe lomwe likutchedwa Saulos Klaus Chilima SKC Foundation lakhazikitsidwa. Boma lati siliperekanso ziphaso zotumizira miyala yosiyanasiyana ya mtengo wapatali kunja kwa dziko lino. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno lati mphunzitsi watsopano wa timu ya Flames Calisto Pasuwa akuyenera atengere timuyi ku mpikisano wa Africa Cup of Nations wa chaka cha 2027. Munali ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Savita Wilima, mwakoma nonse.